kapun jadi di matumbuah dena siangi di mama lintang dena doi asakan kita berdua lai sahati onde indah tak kira padianya hati banangku sweet nana dia bari kok direndo jale babedo kok disulam rumik jadinya sampai hati adik mau ku dalamnya cinta. Mandaki denai turuikan manurun denai pacikan jalan mandata adia denai iriangkan kok tak niyo tolong katakan kok panci usalah diam denai pun tahu kita indak sapadan onde indah rotanah kapun jadi di matumbuah dena siangi di mama lintang dena doi asakan kita berdua lai sahati. Indah rotanah kapun jadi di matumbuah dena siangi di mama lintang dena doi asakan kita berdua lai sahati onde indah tak kira padianya hati banangku sweet nana dia bari kok direndo jale babedo kok disulam rumik jadinya sampai hati adik mau ku dalamnya cinta. Mandaki denai turuikan manurun denai pacikan jalan mandata adia denai iriangkan kok tak niyo tolong katakan kok panci usalah diam denai pun tahu kita indak sapadan onde indah rotanah kapun